D aqeṣṣer amek i d-tezri iseggasen, d aqeṣṣer. La cfiɣ akka am iḍelli kan. Cfiɣ sɛiɣ lmal ileḥfa deg tmurt. Imir-nni baba-tneɣ irwel ɣer Fransa. Iǧǧa-yaɣ ɣur jeddi. Jeddi-nni irwa lmizirya meskin. Ad twaliḍ yeɛni amɣar-nni mi yif ad iqqim i lmizirya, ɛecqen deg lmizirya. I tura, ur nezmir ara ad jjujiɣ. Ad iruḥ nekki umɣar ay d-ini ḥemmleɣ lmizirya. Awa, lmizirya. Lmizirya tuɛer. Ula d baba ikreh-itt. Tellement ikreh-itt, mi d-iswa 4 surdi, ad iruḥ ad tt-id-iwet s yiwet n ssekra, alamma ur isekker ara abrid. Ad d-tkul après, ad d-yaf iman-is deg lmizirya, ad iɛawed ad tt-id-isčenčen. Ata tura nekk icrab-iyi xḍiɣ-as. Ula d ddexxan ṭaxreɣ-as. Ḥaca ma akka tefkiḍ-iyi-d agarru. Ad k-t-id-yerr Rebbi sɣur-s. Tiswiɛin mi ara heddreɣ akka iman-iw, qqareɣ-as atan ad ig Rebbi, ad ig Rebbi ayen illan akk deg ddunit-agi inu. I umbeɛd, d acu ara d-saliɣ? Zeɛma yella wayen ara wayi d asmi ara mmteɣ? Ulac! Allah, ḥaca sidi lmitrat mi ma ṣaḥent-k-id. Ayɣer i neskant iman-nneɣ baṭel? Ikeččim ugawa. Yahwa-yi, yahwa-yi. Kci medden zhun ɣef iman-nsen. Nekk leɛmer zhiɣ ula yiwen n wass. Kci tɣileḍ yeshel ya. Ẓriɣ ur yeshil ara. Tititita. S aqemmuc kan. Ah. Atan aḥeqq Rebbi, aḥeqq ddin Rebbi, ar aqjun yif-iyi. Ḥaca, ḥaca. La, aqjun yif-iyi. Aqjun, aqjun meqqar, taneqqimt-is teḍmen. Maca am nekki, mi yekker akk uṭerṭur-iw. Ça dépend pas. Dayen mačči d tameddit. Awi-d tazwara. Ah, waqila, incallah, azekka i wass-aya. Ama yehwa-yak s 10, a tura argaz, a win i yeswan. Ha? Ay gma. Acu ya? S leɛqel. S leɛqel. Ceɛleɣ tafam! Ceɛl! D acu i k-iceɛlen? Trisiti! Imi ceɛl trisiti, ayɣer ulac tafat? Normalement, tura d-tuɣal. Balak d tazampult-nni yerɣan. D tazampult-nni yerɣan. La, a sidi. Ḥqas-ayi deg wunani. Ifuk zzit deg lmeṣbaḥ. Kker ad tebduḍ ccḍeḥ. Nnuba ma Ifuk zzit deg lmeṣbaḥ. Kker ad tebduḍ ccḍeḥ. Imliḥ taɣect-ik. Nnuba ma werdi. Waqil ur k-teɛǧib ara. Neɣ kan a mmi, ara. Ula d nekk ur k-yeɛǧib ara. Ara ma tɛeǧbeḍ-iyi, ara. Ya! Ur k-yeɛǧib ara, ihi. Ini-yi-d tura d acu txeddmeḍ yid-i nekk kečči i xeddmeɣ ula d nekk. Yella wi k-id-inecden? Tnecdeḍ iman-ik s yiman-ik. Ini-yi-d tura d acu txedmeḍ yid-i deg tmerkust yecban tayi. Ay xeddmeḍ dagi kečči xeddmeɣ ula d nekk. Ya ṭebba. Anef-iyi tura nekkini daɣen. Dadda-k d agendur. Ɛemmi-k d afunas. Mi keččini teɣriḍ, teffɣeḍ ɣer lakul, teɣriḍ taɛrabt, taṛumit, speak-nni English. Ad kečči asfehmeɣ. Qqareɣ-ak nekkini, bɣiɣ ad lḥuɣ d lbab. Ḥala netta kan i d ṣṣeḥ. Mi ara nhedder, qqaren-as Cceɛb d aderɣal. Xaṭer mačči d aderɣal, yettwali. Atan tura nekkini, par exemple, asocialiste. Alors tura, populationalisme, ça marche pas akk yid-s. Eh ben, si d-awiɣ progressiste, si d-awiɣ nationaliste, progressiste. Ya ddin rak. Ur teɛlimeḍ ara a Mḥaynek belli d keččini i d l'avant-garde de l'humanité? Ya ṣaḥit. Ur teɛlimeḍ ara belli ɣur-k akk ččuten ixulaf? D keččini i d la locomotive de l'histoire. Jamais teɣliḍ. Waqila mazal triḍ ara s-d-anik a winat. Ruḥ ad neswa di lkanku. Aql-aɣ seg yiwen umermiḍ, nesri deg yiwen ulavabo, nettili deg yiwet texxamt. Waqila mazal triḍ ara deg ddehn-ik. Atan tura nekki, par exemple, d akummunist. Mačči d akummunist keččini. Keččini mačči d akummunist. Keččini d agamesyu. Atan lukan d akummunist keččini, ad k-ɛeqleɣ tout de suite. Atan tura nekki, par exemple, ṣḥab-nni la sécurité militaire. Keččini la sécurité militaire. Alukan la sécurité militaire keččini. Alors, ad d-truḥeḍ, ad tɛerḍeḍ wid ixeddmen la politique, ad tɛerḍeḍ les grands messieurs. Aḍacci-w am nekkini, ad ččiɣ la sécurité militaire. Tura nekki ma mačči ṣḥab-nni la sécurité militaire, ini-yi-d acu xeddmeɣ nekki yid-k akka daya. Acu txeddmeḍ yid-i daya? Eh. Eba, ur tufiḍ ara d menhu ara tqeṣṣreḍ? Ata ɣur-i nseqsa, ttakeɣ-ak-d akka cwiya. Deg leɛnaya Rebbi, ini-d bac ad qeṣṣreɣ nekki akk yid-k. Ad nqeṣṣer, ad nqeṣṣer, ad nqeṣṣer, ad nqeṣṣer ɣef wayen i ntess tmurt, ad nqeṣṣer ɣef wayen i ntess tmurt. Ttqeṣṣiren akk medden mačči d lɛib. Ad nqeṣṣer ɣef yizan. Ajeɛbub-nni! Netta mačči d tamda. Ak qqareɣ nekkini mačči ɣer uqeṣṣer i d-usiɣ. Usiɣ-d ɣef yiwen ccɣel. Yella-yi-d deg lbal. A yiwen ccɣel d ameqqran. Wacu ccɣel d ameqqran? Ad ketbeɣ un livre. Keččini ad tketbeḍ livre. Deg leɛnaya Rebbi, f acu ad tketbeḍ livre? Fell-ak. Mačči fell-i. Ma ay d-baba tmucuha-agi d-ikecmen aqerru-k. Ayɣer i tessuḍuḍ aqerru-k? Iwakken ad t-ɣren lɣaci. Ad t-ɣren lɣaci? Ah, lɣaci, lɣaci ad ɣren d'abord tamacahut-nsen, après ad ɣren tamacahut-nsen. Lɣaci dima yettnadi, yettnadi akk ad iwali tidet. Ad iwali tidet, d'accord. Mais mačči tidet ayen-inek tameɛfut. Ini-d kan teǧǧa-k tmacint, et puis c'est tout. Aha, tuga i k-id-teddu s daɣen? Ah, d mačči d timital i k-iketben livre. A widak iketben livre, ur sbunuḍen ara deg usu ass kamel. Ini-d kan teǧǧa-k tmacint, et Nekk ur ṭṭixxireɣ ara akka ass-ayi arma fukeɣ ccɣel-iw. Ah bon? Eh ben, qqim ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ, nekkini direct ad ruḥeɣ. Ah, ça va pas, non? Ad tdéménagiḍ ar wanda nniḍen? Ad déménagiɣ ara. Nekkini ad déménagiɣ direct deg ugemmaḍ-ihin akkin, ɣer tmurt. Uyseɣ melmi ara ẓreɣ lwacul. Werdiya! Melmi tebɣiḍ ad tuɣaleḍ ɣer tmurt? Melmi yawa ad uɣaleɣ ɣer tmurt nekkini, melmi yawa. Ad rnuɣ kan kra n wussan, ad rnuɣ ad jemɛeɣ kra iṣurdiyen de côté. Ɛemmi-k Muḥ Ujiɛda, qqar-as ay aqbu. Mi keččini, d réfugié politique, d intellectuel. Jamais ad tuɣaleḍ ɣer tmurt, jamais. Aḥeqq baba-k u jeddi-k ula d kečč ma tuɣaleḍ. Yaḥu! Amek, ad melmi ara ad uɣaleɣ ɣer tmurt nekkini? Ad ig Rebbi kan mačči da. Mačči da. Walbeɛḍ wussan ad tt-neddu alamma d da. Ad tt-neddu alamma d da? Eh. Ad tessineḍ kečč taqsiṭ n yexxam akken i Niru? Anwa Niru? Niru. Llan-ak iḥkem deg zzman-nni n Ṛṛuman. Llan-ak yiwen wass akka yili, iɛreq d acu ara d-yexdem. Paf, paf, yefka-yas times i tmurt anda i yettili akkenni. Iserɣ-itt! Iserɣ-itt! Ɛla xaṭer ḥala netta kan i yellan libre. Ḥaca netta kan i yezmer ad ixedmen akken i s-yehwa deg tmurt-nni. Ewa, iɛreq-as ccɣel. Acu ara s-txedmeḍ? Meskin. Acu xeddmeḍ? Xaṭi, xaṭi. Ibba lweqt-agi d-neggra akka tura nekkni, i win umi yeɛreq ccɣel neɣ akka, ad yefk taxlalt deg walbeɛḍ imukan, paf, paf, ad tt-isker. Acu xeddmeḍ akken, ha? Xaṭi, xaṭi, times tekkat cwiṭ ad teqqim ɛlaya. Atan isuq! Ah, ni manay. Lak taswiɛt i Maziɣ d-isdara umdaḥ teqsiḍ. Ur d-iwar umdaḥ? Ih, ttsellim fell-as. A weddi, ma yumayen-aya, ma 18 deg uɣanami ɣer Indien deg Barber. Nniɣ-ak, ma yella tmes, ad tt-ndaɣ imsawen, wid i izedɣen leɛli. Allah, ma tegla yesna, ma d nekkni. Iwa, acuɣer ara teglu yesna? Nezdeɣ deg la caverne tayi, leɛnaya Rebbi, ini-d amek ara ɣ-d-taweḍ tmes. Aqim ɛni iman-ik, nniɣ-ak-d ma tella tmes, ad tt-ndaɣ imsawen, wid i izedɣen leɛli. Cum ad iffeɣ umcum, yeqqim Busɛada ad tt-yeɛmer. Tuɣal trisiti. Ad tafeḍ mačči d les pompiers, ad tafeḍ la police. Ma yella kra uḥerwi deg walbeɛḍ imukan, neɣ kra walbeɛḍ la grève akka-yi. Ad yili mi truḥ trisiti. I kečč tura, mi tebḍa acaqur-nni ɣur-i, ha? Tɣileḍ d ṣṣeḥ tekker tmes, ha? Kečč d ucrawi-nni atan, ha? Nwiɣ-as ad nɣ dayini. Am ad tgezmeḍ-iyi, ur ttafeḍ ara acu ad jemɛen deg-i, ha? La teqqareḍ-as d ṣṣeḥ, am i k-d-qqareɣ tekker tmes. Ẓriɣ nekk. Amek? La teqqareḍ-as d ṣṣeḥ, nekk ṣḥab la sécurité militaire. La, ḥqer pas, je suis rien du tout, ha? Ḥqer pas, je suis rien du tout, ha? Ha? Amek, ha? Lukan tura akka tenniḍ i daya, ha? Teqqareḍ-as, teqqimeḍ-d weḥd-k. Akken asif, yif-it ma neqqim deg sin did-neɣ. Ha? Nekkini bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer tmurt. Qqim ɛni iman-ik, wigi yebɣan, wigi yellan din, bɣan ad d-asen ar da, kečč tebɣiḍ ad tḥerqeḍ ar din. Nekk bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer tmurt. Ad tuɣaleḍ ara. Ad uɣaleɣ. Ad tuɣaleḍ. Ad uɣaleɣ. Ad tuɣaleḍ ara. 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 Ad uɣaleɣ. Ad uɣaleɣ. Sersi. Sersi. Ur yelha ara ad serseɣ, tettasmeḍ? Sersi. Mais méchant, tonton, il est méchant. Ah, baba. Aql-i Qanun ur s ucifun, ɛceq deg-s. Sersi. Awa. Nunurus-ayi-inek yella xelleqa. Tesserwaḍ-as papa. Acu s-tettakeḍ akka ad yečč? Ulac, iramburi kan zdaxel. Ẓriɣ iramburi, mais s wacu? Ulac. Ah, ahat d sserya. Ma tura ad tili kullec. Sersi. Sersi. Aya! Idrimen-ik! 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 Ay amakur! Amakur! Ay amakur! Xas yeẓra yeččuar s zdaxel. Ya, ṣafi ttaṣaḍ-iyi! Ya ḥrami! Balak yettɛawaḍ! Ɛla xaṭer lukan bɣiɣ ad ten-awiɣ, ad ten-awiɣ ɣur Rebbi kbir. Ad t-yawi! Yernu sɛiɣ même le droit ad ten-awiɣ. Sɛiɣ le droit ad ten-awiɣ? Eh. Sɛiɣ le droit ad ten-awiɣ? Sɛiɣ le droit. Sɛiɣ le droit ad ten-awiɣ? Sɛiɣ le droit. Sɛiɣ le droit. Eh. Eh, sɛiɣ le droit ad ten-awiɣ? Sɛiɣ. Sɛiɣ le droit. Droit ad ten-awiɣ. Acḥal akken i k-ttalaseɣ? Wigi mačči inu. Ẓriɣ, ẓriɣ. Ẓriɣ wigi mačči inek. Widak n temɣart. D widak n lwacul. D widak i tuciḍ teffɣeḍ akken 77 les étages. Ẓriɣ. Mi keččini jamais ad tuɣaleḍ, jamais. Ah, ya Rebbi, wa, ya Rebbi, wa, ya. Lukan ay d-tiniḍ aseggas-ayi, d'accord. Lukan ay d-tiniḍ ur tuɣaleḍ ara qbel, d'accord. Mais keččini ay d-teqqareḍ jamais ad tuɣaleḍ. Jamais ad tuɣaleḍ. Ɛla xaṭer keččini tu es un esclave. Ya. Eh, dihina, l'esclave n lmizirya, dihina d l'esclave uɛebbuḍ-ik. Keččini tura, toujours d lḥaǧa ara k-iḥekmen. Anta lḥaǧa iḥekmen akka toujours? Eh, d yiwet. Nɛid tura tebɣiḍ ad tebnuḍ axxam. I wakken ad tebnuḍ axxam, laqen-ak iṣurdiyen. I wakken ad truḥeḍ ad tawiḍ iṣurdiyen, ilaq ad tazzleḍ, ad tettazzaleḍ, ad tettazzaleḍ, ad tettazzaleḍ. Ḥaca ma tuɣaleḍ d l'esclave. Fiḥel ma wwin-k ibulisiyen, fiḥel ma wwin-k iǧadarmiyen, fiḥel ad tuɣaleḍ d l'esclave iman-ik s yiman-ik. L'esclave am kečči tura, mačči d Ɛli i t-id-isdukkel ifer-ines? Ifer-inek ḥnun zi-s. Ḥnun zi-s. Ma deg Ɛli wwet-iyi Rebbi k-hedṛen did-k. Atan Rebbi. Atan Rebbi. Ad uɣaleɣ ɣer tmurt, a Mass Abusa. Ad uɣaleɣ ɣer tmurt. Ad uɣaleɣ ɣer tmurt. Acu, tibalizin-iw, acu? Tibalizin-iw. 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 Acu? Tibalizin-iw. Tibalizin-iw. Ha, tisist i yellan, tisist. Tibalizin-iw. Ha. Tibalizin-iw. Tibalizin-iw. Akka ara tuɣaleḍ, akka. La ilaha illallah. Rasulullah. Akka ara tuɣaleḍ ɣer tmurt, akka. 80 sna deg leɛmer-ik, akken kan ara tuɣaleḍ ɣer tmurt. Ḥaca ma walbeɛḍ n wussan, ad k-nɣen, wa k-bḍun d imerṣulen. Mkul tabalizt ad gren deg-s amur. Rebbi-inek qrib iṭṭef-iyi ɛeẓrayen zdaxel. L'esclave nekkini, l'esclave nekkini, l'esclave nekkini, l'esclave. La, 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 l'esclave. Des années, des années, des années, des années. L'esclave nekkini, l'esclave nekkini, l'esclave nekkini. Ay a ddin yemma. Ay a ddin yemma. Ay a ddin yemma. Waqila, waqila. D acu yuɣen ddin yemma? Zemreɣ ad skuččiɣ. Ay a ddin yemma. Ddin yemma-k, ddin yemma-k. Eh, vive la liberté, wa ɛlik ya refraf. Vive la liberté, mais ur zmireɣ ad uɣaleɣ ɣer tmurt. Ana, ddin i iɛeddan akken tuɣaleḍ. Ulac d acu ibeddlen. La faute-ik! La faute-ik i iɛeddan ṣṣbuḥ! La faute-ik, keččini, la faute-ik! Ala xalek sxerwiḍeɣ kan, kečč bɣiḍ tuɣaleḍ di Spartacus. Bɣiɣ ad uɣaleɣ Spartacus, bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer tmurt. Tuɣaleḍ ɣer tmurt? Ad uɣaleɣ ɣer tmurt. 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 Atan amek ad tuɣaleḍ ɣer tmurt. Ad uɣaleɣ. Atan nekki ula ḥedd lliman, ha? Ad uɣaleɣ. Atan ula d nekki ulac-iyi. Ad uɣaleɣ tmurt. Ass amenzu mi k-id-mmugreɣ, nniɣ-as atan wergaz i s-iqqaren i Rebbi ṣubb-d neɣ ad d-aliɣ. Ha? Atan, c'est ta faute keččini. Bɣiɣ ad ketbeɣ un livre. Nwiɣ-as ad yaweḍ même ɣer l'Amérique. Tettaruḍ-iyi kullec deg yiwet dqiqa, c'est ta faute. Ha? Atan même nekki ulac livre, ha? Même nekki ulac livre. Xlaṣ, même nekki. Ha? Ruḥ deg texxamt-a. Livre-nni-inek ad yaweḍ ɣer Lizan. Tɛeqleḍ iman-ik? Ala, xina dinni. La sɛiɣ ddwa, la lqanun. Sɛiɣ ddwa. Iṣurdiyen-ik tcerrgeḍ-ten, yeqqim-d werwiḥ-nni-inek. Kemmel-as kan. Normalement ad iṭṭef. Nekk ad tṣubbeḍ syin, mačči axir? Kečč ad tuɣaleḍ, wexxer akkin. Ad tuɣaleḍ la merde. Atan akka tmara imi tqebḥeḍ. Ala xaṭer kulci ay as-sifgeɣ. Ara, d acu i d awal-ik aneggaru? Awal-iw aneggaru? Aneggaru? Ruḥ! Wayi i nekk, i wat wexxam. Acu at wexxam? Et puis tu dois txenqeḍ iman-ik, juste akka un petit quelque chose akka-yi. Donne trois mots. Oui, mais c'est trop tard. Acuɣer? Ɛedda aqerru-iw deg tmara. Ad tekteb ɛni? Aruḥ. Akken kan. Ad sen-aruɣ tabrat i lwacun akked Werdiya. Bon. Acu ara sen-iniɣ? Ini-asen, aql-in bxir wa ɛla xir. Ma chère femme, mes chers enfants, je vous écris ces quelques lignes pour vous faire savoir que je suis en bonne santé. Rnu ini-asen, nekkini dayi deg Lpari, ttselligeɣ-tt yeɛni. Et ici au cimetière, je me débrouille plutôt bien.